Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar maa boin, baf bái, beggún gom asó buli acá gorir. Muslim Kalam onorar bái. Aijja international relations or subject ottu de asé 11 lombor fatar mazé aiccí, alhamdulillah. Toi 11 lombor mazé de asé, yar age 11 lombor hoilam, híbar sábba de asé aijja furaibo de. Toi yar mazé de asé UN Security Council, hoó de íba kiyóre hoó de, bout kessú íbar babute añára zani loiyum. The Security Council is the body of the United Nations that is responsible for peace and security. Tóile Security Council zibá UN or mazé asé, ibá óilde body, ibá óilde uggwá de asé zimmadar, zibá niki UN or mazé asé, ar íba óilde asé mani ki buli hoilé cántilla edde security lla buli de asé, ibá uggwá zimmadar diya giyé, cánti edde security. Hifazot diya. There are five permanent members in the Security Council. Ere bútore fañsswá permanent member asé Security Council or mazé, hámicalla hítara no bodolibo diya. China, Russia, United Kingdom, ede United States ar France. There are also 10 other members, héçe ar motto, hé fañszon bade ar 10 zon members asé, zin bodoli zagói, elected for 2 years term, ítara 2 bosór lla de asé, ítarare election gora za, 2 bosór lla asé, vote de, 2 bosór man táke. The council aims to rule on international issues in order to prevent or end conflict. Toi council íba banai de asé fura duniyar mawalalla, zenor mazé de asé ze hono hoijja haçire bon gori rakíbolla, óito no dibolla, otoba de asé, híyanor óiye de hoijjare bon gori felabolla, fura debolla. In extreme cases, beci boda boda mawalar mazé, it can recommend sanctions or military action against aggressive nation. Udun beci boro boro mawalar mazé, beci hótara mawala ókkolor mazé, íbaye recommend di faribo de, hukum di faribo de, ki buli hoilé, military action lobolla, mani de asé, ze hono ekkán decóre de asé mani zaiyóre maribolla, otoba dec enanor de asé taallukat bon gori de felabolla. On many occasions, beca beci mawala ókkolor mazé, particularly during the Cold War, Cold War time or mazé, Cold War babute onora Cold War hoó de ki zainto mone hoilé, yar 15 lombor, 14 lombor fata ini no mazé zaiyóre saiyo. The Security Council has been less effective than it should be. Etukkunor mazé Security Council de asé eddur, yala zeddur niki sole, zeddur niki ehón doro óiye, zeddur niki ehón de asé duniyar hukumot gore, yá eddur gore no faitto, yá kiyólla buli hoilé tara ban tana tani de, yían de asé onora yar age Cold War mazé zaiyóre saile ot faiba. Largely because of each of the permanent members can veto actions. Kiyólla buli hoilé de asé, hár uggwá permanent member de asé, veto action loi de tálla, veto action loi de tálla. There have been calls for change. Hér bútore de asé, ebbar de asé, dahaiye bodolibolla bolla. As the world has changed greatly since the system of permanent members was set up based on the countries on the winning side in World War II. Tóile ze tarikor mazé de asé, permanent members ókkolor de asé, ziba niki system asé, ziba Security Council or mazé de asé permanent member diye fañssán dec ehón ottu óiye de, e fañssán dec inor de asé ekkán system bogara, ei zettót mazé ítara system yián beggúne mainne, tóile ei hísabe de asé ekkán beci bodda ekkán changes ói aicce duniyar mazé. Ar permanent member in óiye de asé World War II duniyar lorai dui lombor zite de dec in, e fañssán dec. Tóile hé hísabe ítarar zin niki alliance asé, ítara zite diriya. Toi ítara de asé baba cíl diri, World War mazé, lorai mazé, ítara beggúnottu cokticali, udunor de asé tarar fúañti fúañti loi giyé de, udun zite de fúañti asé. Montor, ere bútore házura zite de, fañsswá ítara sui sui zita, ítara roi diri, héndilla zite. Te onora buzi faijjo buli aca gorí, ibar mazé onora de asé, aijja añára ki sobok faiyí hín hoó de gile, UN or mazé uggwá United Nations Security Council asé, ar Security Council ibar mazé Rohingyalla mater, ibar mazé asé dec fañssán dec permanent asé, 10cán dec de asé 2 bosór, 2 bosór bade election ó, election ó de hoçé buli hoilé ede no lekíyan General Assembly mazé, de asé 194gán dece election gore, election gori ore bade asé ede uttore tuli de, ar foti 2 bosóre bodole, ar ítara de asé mani giya mazé faisala gore, ítara de asé mani faisala beci hótara óile mawala de asé, tara military action loi fare, tara utarar taallukat bon gori di fare, ze tarare ítara saza de. Ar dase mani héçe bútore dase 500 veto, 15 zon asé, héçe bútore fañs zon veto asé. Security Council or mazé héçe bútore uggwá veto ye veto mari dile dase ar 14 zonor vote borbad zagói. Mani 500 vetottú uggwá veto ye, veto mani no hon. Vetor mani óiye de, beci maincé veto hoó de yían no buzé. Vetor mani óiye de no. Zodi ki no mazé vote diye híba óiye de veto maijjé de. Zodi ki no hoiye híbare hoó de veto maijjé de. Zodi ki añí yíanor mazé razi nái, koi hoó de gile híbare hoó de veto maijjé de. Tóile veto dase mare de fañsán decottú, dase ekkán dece no koi hoó de gile veto dec, ede fañsán dec óiye de China, France, Russia, UK otóba America. E fañsán decottú, UK óile British India, England. Dase United Kingdom, héçe hokkán, aró hokkán dase dec asé, ibare United Kingdom buli hoó de. Tóile hísabe dase UK, itara dase mani hono ekkán dece maijjé hoó de gile veto, hoiyé hoó de gile no, tóile dase ar utara kessú gorí no fare, kiyólla duniyar lorai óit faribo de tálla, duniyar mazé bodda lorai óit faribo de tálla, híyanore tara agottú filhal rukabar de bele, tara híyanor uore ar moto date barai de, ar moto tara híyanor uore mocuwara gorat táke. Zetukkún man tarattú gora fore, etukkún man gore, last ottu ze tarikor mazé beggín ettefak ói zagói, híyanor mazé beggínor nozori ekkán ói zagói, híyan dase tarar hukum kinile de híyanor uore dase tara saza de. Te aijja iba eddur mazé rakí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.